Sermon nihna pan ta ni tun. Part 2. Sermon masa man khin. BIK kipawlna ahi zongin ah, BKK kipawlna tawh KKP in ah thu hong gen ding hi. Tua dingin ah hun hong sehte tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in ah i hute hong kawm lai in ah tuni a dah a kapte ahi zongin ah ei khat le khat tha kipia thei ding hun pha, hun lemtang, ei pau in ah, Bawnli pau hun lemtang in ah, Pasian, hun lemtang neihsak manin ah tua hangin ah lungdam mahmah hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 33, tang 13na. Topa in vantung pan hong en a, amah in mihing tate khempeuh a mu hi. Tuni takin ah mu cih kammal siksan in ah Topa in hong mu gige. Topa i hong muh le mihingte i muh cih dan in ah nam nih in ah khensuk in ah, kikum khawm leng ut ing. I nuntakna mihingte haksatna i tuah ciang, a diakin ah tapidawte in ah haksatna i tuah ciangin ah Pasian in hong mu hi ci-in ah kihehnem tangtang hi hang. Kihehnep ding mah hi. Nuntak haksa in ah genthei i tuah ciang Pasian hong muhna, tua laitakin ah, i gentheih laitakin ah ahi zong i kitangsap khat peuh i ngah khak ciangin ah Pasian in hong mu, hong mu takpi in ah ei kitangsapnate hong pia. Tua bang hong piak ciang, hong piak hun ciangin ah Topa nuam mah sing, ka kisapna hong mu ci-in ah Topa kiphat. Gentheih haksatna pana suahtakna khat peuh i ngah ciang Topa phat. Tua bangin ah om hi hang. Sihna manna ahi zong dahna i tuah ciangin ah Topa in hong mu hi, ka gimna hong tel hi. Lai Siangtho sungah zong tua bang a ci mi tampi tak na om hi. Haggai bangin ah Topa in hong mu ci-in ah, vantungmi tawh a kimuhna. Tua mun pen Topa in hong mu cih min phuah. Tua mah bangin ah Abraham in ah, tuu Isaac in ah pa a mei la om, a sing la om, a tuu ding e, a cih ciangin ah Topa in ah i kisapna hong mu ding hi. Topa in hong sik ding hi ci. Tua munte ah mu cih kammal pen amau zong na nak zat mahmah hi. A langkhat ah en lai hang. En zong tua dan mah in ah nop i sak hun ciang tua pen tawmkhat Pasian hong muhna gen ngei se lo. Hemkhia. Ahi a haksatna, buaina, gentheihna, dongtuahna, lunggimna, kitangsapna khat peuh i ngah, i tuah khak ciangin ah thu ngen. Topa nang mu teh, ahih kei leh mi in hong hehnem, Topa nang mu hi, i gimnate hong mu hi. Tua pana suakta, i suahtak cianga Topa in hong mu taktak hi ci Pasian phat hi hang. I sep ding mah hi. Ahi zongin ah tua khit teh khat vei kal khat suan to lai le hang cih tuni in ah tua gen nuam hi. Dena chairman Hunzang pa i pada i hong gen dan mah in ah i lungdam ciang, i nuam ciang, gualzawhna khat peuh i ngah ciang, ahih kei leh i nopsak hun ciang, tua hun ciang zong Pasian hong mu ahih lam i phawk hi lo. Tua mah bangin ah tua i gentheih haksat laitaka i kikona Pasian hong za, hong mu gige, hong tel gige. Tua i theih mah bangin ah mawhna khat peuh i bawl ciangin leh Pasian hong muhna koi koi i tam. I deih loh hun cianga Pasian in hong mu lo dan khata tuatin ah i ut teng sem balmal, i malnop teng mal. Dena chairman pang gen pen tha ka ngah mahmah bang hiam cih, i ip sungah teng khat bang om ding. A hiang a zu pen dawn vet lo ding. Gim mahmah, tawl mahmah, tua laitak duh mahmah, dangtak mahmah, dawn lo hoih mah. Sum nei kei, i zat ding, a sum ding zong om, a van zong om, a mi zong om ci ni. Na khempeuh lem mahmah. Kuamah zong om se lo. A van zong kilei simpak thei, kuaman zong mu khol lo. Tua bang hun cianga hong mu khat om cih i phawk gige dingin ah kigen nuam hi hang. Tuni-in ah ka pawlpi uah ka siapa in ah thu hong gen in ah, bang thu hong gen hiam cih leh, mi tawh kilamdang deuh ding. Mi tawh i kilamdan theih nadinga kal khat suan, kal khat bek suan photphot lehang, tua i kalsuanna bang, tua kong genna hang pen i kipawlna pen hoih mahmah hi ve. Ka siate khat un ah, a si ding, tu laitak a si ding hi leng, hua buan le veng a si nuam ing ci. Sigal tam sa lua ing. A kiuap dan uh nop ci sa lua ing. Min hong eng mahmah hi ve. Nasep hoih mahmah a sem hi hang. Tua dana va pai, va kihehnem, ahih kei leh va kitutpih. Tu laitak si ding hi leng tua tak ut ing cih zah dongah hong kilunggulh ahi ve. Tua pen i nasepna hoih mahmah khat hi. Mi tawh i kibat loh mana tua takah mite en theih dinga om. Mailamah zong tua Pasian in ei hong muh dan ma, en zong i Pasian pen hoih taka Pasian zah khata i muh ding, tua mu lehang tua i nuntakna sang sen khat khangto zaw ding hi hang. Inntek pa pen thupi sa mahmah kai ve. Ama inn mai-ah Pasian thu kigen dingin tua dinga a ngai ding tawh, a gen teng tawh a veka a nong vak ding hi zen. Amah bel ihmu ci zen. Ci, ci. Ka gen nop a bang hiam cih leh, gentheih haksatna tuak hang. Tuate pen Pasian hong mu lo hi het lo, hong mu, hong thei. Tua i tuahnate ah tampi tak pen ei i khialhna, ei i mawhna, i hun, i kum zong cingkhol nai lo napi in ah, kibei mai. Cinopna, i nuntakna ei a bel hi het kei sam in, ahi hang Kawlte in a tek, a tek tu ngian sawng ci mate. I lungsim in ah, i pilna in ah, i nuntakna pen kem cih zah dongah amau thupi a sa. Nana i gen, i nuntakna Pasian in mawhna i bawl ding ciang zong hong mu ahihna phawk thei hi lehang kuaman mawhna bawl ngam lo ding ve. Tua pen, tua khat leh, dena i gen, buanlite kiangah si nuam ing a ci maw. Thupi hong sa mahmah hi ve, nasep hoih khat ahi ve. Mailamah tua sanga a hoih zaw a i nuntak theih nadinga kal khat i suanna Pasian in hong mu hi a cih bek hi lo in ah, ken Pasian koici muh ka hiam? Mawhna i bawl laitak hong mu pen, tua Pasian pen ken koitak a mu thei ding? Tua Pasian tawh kikoici kholh ding? Cihnopna, i nuntakna a hoihzaw a i lam theih nadingin ah lam hong lak pen, ahih kei leh Pasian i theih semsem nadinga hong lak, lam hong lak pen, lam hong hilh pen Lai Siangtho bek om hi. Midang tawh i kibat loh nadingin ah, ei khuate midangte zak loh kalin gen pak ni in ah, a om om zong om ni in, ahi zongin ah tu kum a kipan Lai Siangtho sim hahkat mahmah le a ut ing. Ei mimal mahmah in sim, nu le pa a sim thei lo zong om kha ni in ah, i tate bang kihilhsak lel in, zum ngaihsut se lo in ah, tun mihing i muhna hong gen ning ei. Mihing pen i muhna tawh a kigamta ngei ve. Kha thu ah hi lo maw, taksa thu ah. I mai-a kisem khat, i muh ngei khat pen kisem thei. Tuate i kilamzia ngiat pen a sim dinga Pasian hong bawl hi na. I suah phet a kipai valval pah lo ahi ve. Nidanga a miutami yi a tan suai hun lai-a, a miutami yi a te thu nei mahmah uh na. Ta chairman kianga thu huhna va ngen, va pai uh ci ahi ve. Tua ta chairman a cih pen Pasian, ei a dinga Pasian suak ve maw, amau Pasian ta chairman na khempeuh a bawlpa. Ta chairman kianga pai, amau pau in gen nawn dan in, ei pau in, Pasian aw, ganhingte na bawl dan in mihingte hong bawl in, ka kikepna uh genthei lua mahmah ung ci. Ka naute uh a suah ciang kum khat in, kum khat bang ngak, ahih kei leh kum nih bang ngak in a lam a pai sangin ah, a suah khit a minute a second in ah, bawngte bang hileh hong ding pah lel henla, sakolte bang hileh hong ding to pah henla, hong pai pah leh, tua leh ko ka kikepna uh nuam mahmah ding, tua danin hong bawl in ci. Ta chairman in ah, tua leh tua ganhingte dan na ut uh leh, nu le pa na omkhopna uh zong kum khat a khat vei bek nei thei ci. Ganhingte pen kum khat a khat vei bek suak ngei ei ve maw. Khat vei bek mah tua ci pian ei ve, a tamzaw bawng bang hileh. Tua dana sex a neih hun ding uh khat vei bek om ahi ve kum khat a. Ta chairman in tua a miutami yi a makaite kiangah tua na ut uh hia leh a cih leh, tua leh phamawh kei, Pasian aw, ut nawn dong, ko le ko na kikem mai nung ei cin ciang hi ci. I gen nop ah i neu tunga kipan a kisin, din kisin, pai kisin, pau kisin. Tua i kisin khempeuh pen a tamzaw koi pana i lak hiam cih leh i muhna pana i lak hi. Mi khat i sinna khempeuh a kituat ciangin ah muhna pana a sin pen a tam penpen, percent 80 le cih khat ahi ve. Sinna khempeuh lak pana muhna pana a sin pen uh percent 87 tang bang a pha. Zakna pana pen percent 7 kan om khol lo hi ci ahi ve. Tua lo lawnkhakna khawng pan, tua ka lawnkhak banga le thei hi ve hang maw. Tua pen hua tawh kibang ei. Mi khat in ah a kek lawng kha, a nap le ui ei ci, oh, a kek hi lo maw, ka sik khak lo phadawm ei. Sik kha lo phadawm. Cihnopna i lawnna pan zong kisin thei, i zakna pan zong kisin thei, i sinna khempeuh a tamzaw pen i muhna pan. Tua hi in ah i muh kul ahi ve, i sin ding thu khat. Lai Siangtho sim, tua nang sim hong mu na ta pen, na tanu pen, tua in ah Lai Siangtho sim hong mu leh aman zong hih ding ahi ve. Phone na et hong muh leh aman zong phone na en ding ahi ve. Ei zong tua banga khangto hi ve hang. Lettama sia khat i ta pen lettama sem thei la lai ve. A ut leh. Kei bang ka pa puan khui a cia puan khui thei. Ka muhna tawh ka sin ahi ve. A tamzaw i sin khempeuh tua muhna tawh a kikalsuan hi. Tua i muh dingte lakah muh ding a thupi penpen in ah, dena i gen Lai Siangtho. Tua pen sim lehang i nuntakna, i lampi ah khuavak, i kalsuanna mei hong tan ding khuavak. Hih vai bangci phut ding, hong hilh ding pen Pasian kammal hi. I nuntakna a thupi penpen tua hi. Pasian hong muh zong thupi mahmah hi. Hong muh ding, hong muh cih ciangin ah tun kha thu a gen lehang mawhna i omna pana aman hong muh ahih cianga hong honkhia. Pasian ta suak piangthak ci ni. Tua khit teh ei pen mansak ziau hi ve, i ut teng sem. En zong Pasian i zon kik, i va muh kik ding a kisam hi. Pasian muh ciang bek tawh khawl het lo a, kha thu a tua, leitung thu a dena i gen, muhna tawh kikalsuan ahih cianga i hih peuhpeuh pen i nunga ten hong zui ding ahi ve. Nidang in ah, hun siat ma deuh ci ni, Buanli lam pana hong kipai cil lai, hih veng khawng a kiten cil lai in ah, buaina khat peuh a om a leh palikten Buanli veng, Buanli veng, gilo veng ci. Tua pen tun tawm khat hong kihei zaw deuh ta hi ve. A gilo teng zong a om nawn lo bel hi sam in ci-in ah, a kimat ding lau a gamdang tai mang ahih ciang a, tua gamdang a pai thei nai lo, sang a kah a sin cilcilte, tuate na tua i nasepte hong cin to ding uh thupi maw? Tua bangah i kizuih to ding a thupi. Na hoih i septe zui to, a hoih lote damdama i phiatkhiat ding. Tua hileh mi tawh kibang lo ding hi hang. Hong kan kon bel het keng in ah. Buanli innpi khat lam sawm hi ve maw? Lam kisa mahmah ta. Foundation khia khin maw? Khia ding hi ta. Lap lai ngei tua le. Hoih a sa lo bel hi keng in, hoih bel hoih sa mahmah. A hiang tua sang a hoih zaw lai khat thei kai ve. Kei bang kilamsak ding hi le maw? Hallpi khat nei le hang, kum khat a bangzah vei i zang tam, bang dinga i zang tam. Tua taka sum bei teng tangin ah, i taka e manual a kuata kilam danin en zong lam lel in ah, Buanli mi a cimawhte, galtaite, innsap haksa sate, tun i innsapte, ei a hi loin khuadangte a hin a ut ute khangsak ziauziau. Tuate innsap bel khangsaksak uh ahih ciang ka kituah uh, a kituah kai ve uh, a kituah kawikawi gen thei mahmah ve uh. Nisial a kizang dingin ah, hall dan pianin ah, a saupi in lamin khen phei in innkuan 20 bang om leng. Mi sep ua suang hoihte in innpi a neih, ahih kei leh a paam a sak deuh a kua khuate a nei mah uh ahi ve, zong hoih peuhmah ahi ve, pawi khawng a bawl uhte zang. Ahi hang tua lote va pai leng kuamah om kiuhkeuh lo a hawmpi. Bangmah kizang thei lo suak e. Tua sangin ah, tua ka gen danin ah, inn pi 10 pan le ahi phial zong, pi 10 le pi 5 pan le ahi phial zong, innkuan khat genthei mahmah hi ve hang, hon khat maw. Inn nei lo ih cianga kituah kawikawi, kituah kawikawi. Nungkuma hi taka om ci leng va pai leng na om nawn lo, midang na om ta. Hua va pai, hua taka piang ei, hua piang ei ci kawi, kici kawikawi mate. Tua bangin a kihuh thei hi leh i sumte ei sung mah a kizang in i sumte si lo ka cihna e. Innpi lam leng bel a si tawh kibang ahi ve, i zat hun tawm lua deuh mahmah sam ahih cianga pawi khat bawl ding hi leh ei inn mah ki-ut e. Hi lo maw? I inn phual pan mah i tanu mo kha nuam cih bang hi na. Khuapi sung khawnga tenga taikhan bek nei a, huang nei lo a, tua takah hih ni cihte pawl hi leh bel lam luat ding. Ahi hang hong kankot bel hi keng in a hoih zaw hoih sa, ahi hang a hoih zaw lai kong gen hi. Tua dana i muhna pen maw, tawmcik khat, mi ate a ngeina sanga a hoih zaw deuhdeuh khat in ah en thei le mu thei le hang cih tua tuni in ah a kigen nuam hi hang. Na khempeuh a uh, nang nuntakna hi bang ding hi ci a, a hih ziauziau thei, a hih ziauziau thei pa i biak Pasian hi. Tua tawh hoih takin ah man takin ah kikhawm kha hi lo. I nuntakna, gimthei haksatna i cihte pen Pasian i telna hong hi lo dingin, hong nuam mahmah dingin, i lungkham nading tawm mahmah ding. Pasian muang taktak lo i ciangin lunggim, singgim, phuisa dente. Tua pen i muhna, leitung nate bek mu i ciangin, tua leitung nate a ukpa mu lo. Tai maw, i pum tunga thamui sunga sisan a tai ziahziah. Tua khempeuh Pasian in a uk hi lel. Lamdang peuh. I cihnopna ei hong nei ngiat i biak Pasian. I deih hunhun a kizuan thei ve. En zuan nuam peuh le hang, en va nai peuh le hang, hong it mahmah. I naih loh laitak, galte i hih laitaka eite a dingah a sipa, galte hi loin tate hi le hang, bangzah ta in ei a dingah hong sepsak zaw lai ding. Leitung i nuntak sungin i nuntakna hun tom mahmah. Tua sungin a hong bawlpa Pasian pen i lungkimsak ding hi. Tua hileh mite sangin ah, mite mai-ah a tai den hi ding hi hang. Pasian tawh mantaka kalsuanna in ah nuntakna dinga gualzawhna pi pen hi. Tua bangin om hi peuh le hang, Pasian in ah haksatna i tuah ciang hong nusia kei lua inteh. I nek ding, i dawn ding, vana leng vasate a vakpa, tuate sang manpha zaw thamteh hong ci ahi ve. I nisimah i lungkhamnate, mihing muhna pan lungkhamhuai mah hi ve. Ahi hang Pasian muhna pan lungkhamhuai lo lua. Ahih kei leh en Pasian hoihtak mu thei hi leng tuate lungkhamhuai lo lua. I lungkham ding pen Pasian ka mu kei tam, Pasian deih bang ka gamta kei tam, ka gamta kha kei tam. Kei hong bawlpa lungkim kei kha tam, i cihcih ding hi. Tua hileh i nuntakna pen hong neipa hong lam, hong lam sangsang lo ding hi. Ei pen na kitulmawh lua den kei. Kitulmawh mana, i lunghimawh mana i nuntakna tong khat zong, khap khat zong khan thei lo, ni khat zong a khan thei lote i ve. Tuate i hih lam kimu thei le hang. Ei muhna maw, tuate i hih lam kimu thei hi le hang. I zon ding dang om lo. I zon ding taktak pen Pasian maipha hi. Pasian maipha i muh theih nadingin ah Pasian deih thei kei le hang i zon dan ding thei lo ding. Tua pen lam hong lak ding, Lai Siangtho nei tek ding hi hang. A nei lo i om leh kigen le hang hong kileisak lel ding hi. Lai Siangtho deih lua mahmah ing a ci kuamah om lo. Phone leisak o a ci bel tam peuhmah hi. A phone man kizaih thei nawn kei. Ciang lua tai, phone leisak vo. Ka sangkahna, i taten, ka sangkahna lawmten phone zang in amau a tawh ka tehte kei a kithohkhia ngam kei. A thak a khat hong leisak vo. Cih vive a ve tu hun a. Bang hang tua ci tam? En tuate thupi sa lua ih ciang a, Lai Siangtho hong leisak o ci a, a kinungzui, a kimeilet a, a kibawl ta khat mahmah la om lo. Nu le pa zong tua dan om tuan lo. Mi huh ding, na deih penpen gen dih bang ai tam? Lai Siangtho a ci khat tapa la om lo. Inn a nei kei ih ciang a, bilbel a, i Lai Siangthote sia mahmah lo ih ciang a, kisam lo hi ve mate. Sim le hang sia, sia baih peuhmah ding hi ve. I cih nop ah dena i kipat a ka gen, Buanli veng a si nuam ing a kici hel hi na. Tua pen mi tawh i kibat loh man ahi ve. Mi i en theih ding na hoih na pha sem ih ciang a, tua hong kici ngeungeu, nautang khat i hong ci hi loin, siapi khat, doctor khat i hong ci hi maw tua pen. Doctor khat in tua banga hong mu. Tua dana mi i thupi hong sak ai kei leh mi i en a hoih, na hoih sepna tawh a ki-eng maw. Na hoih sepna ahi lo ki-enna zong om thei na. Na hoih na pha sep mana ki-enna nasepte tua lam ah i mitte hong in ah tua lam thupi sak in ah mate i nuntakna pen ko bel tua ci lua ung ei, ko tua ci lua ung ei, ci den kei, kum sial a tua hi den kei lo in ah tua panin ah a sen kahto zaw lai le hang. Pasian tawh hoih tak man tak kithuah himhim le hang. Hih i huang suk khawng kumpi in koi lampi phah nei ci ziau le hong phah suk dih le le. Pasian lungkim peuh le maw. Pasian na sem thei lua. Inn mai-ah hawk tui, hawk luan nang zong bawl zo lo hi ve. A hiang meh lei bel bawl zo bilbel. Meh lei bel bawl zo bilbel. Zi, Tahan zi sak pai to lian le a sak deuh mahmah teng tawn to leng nop peuh mai ve. Buan tui cih bang la om lo, ka tia kikhen to in hawk lam a pang a kikhia dimdiam in. Tua pen Lusei veng. Luseite omna a veng siangtho nuam. Ei zong a kitua ci zo ding hi. Tum peuh leng maw. Pasian tawh hoih tak kithuah peuh leng a tua ci zo ding. Inn maite en zong puah zo kei lel ni. Puah zo kha nge cici a, a puah zo lo i theih gige pen a puah zo lo ding lam vive a ei gamtang sawnsawn ih ciang a puah zo kei kha mah ni a hiang Pasian tawh mantakin ah kithuah le hang. Nitak sial a Lai Siangtho sim, thu ngen khawm innkuan a, innkuan a kimu ngei lo bang tam peuhmah ni vel cin ni khat a. Tate hong tun ciang a ei ihmu khin. Zingsang i thawhte amau hong tho nai lo. Ei vaikuan amau tho nai lo. Ai kei leh kilehbulh maw leh. Tuhunte pate val hat zaw ci maw leh. Bangmah i nei kei zongin ah hong nuam zaw lo mahmah ding. Kitot kiselna ahi zong, hih hoih lohna lam ahi zong, tu laitak bang beng lo kikuan ziahziah hi ve maw. Ei tate zong kuansak mai hi ve. Tomvei sung bekbek en ih ciang a, i nuntakna tomvei sung bek en, nuamsa pak ding cih bek en. I tan bekbek en hi ve. Tua ka khang, ka lawm ka gual sang nei zaw ding. Ai kei leh nek ding dawn ding, nuamsa pak ding. Nuamsa pak, i tate tua khong kuansak, ei bel lupna tungah phone thalet viuviau ai kei. Kalathai tung khawngah lengla om loh ciangah lum hilhial, huaifai bang la deih zahzah, utna teng, ut teng tawh kiho Facebook ah. Tua dan nu le pa tampi tak om. Hong gen, thusim khat hong gen khia pak leng ci ko. Ko pawlte hi na. Upa sem khawk upa hi lai. Khawk upa chairman, president. A zo lo kuan eh cianga tua khawkte i meeting ding kipelh ci ci zen. Zo lo kuan san. Tukum Pasian nong hehpih le tua zah nei nong ei ci mawngmawng Pasian bang pau lam. Pasian nak dah di ven nak. Bang a ci zen tam. Pasian nong hehpih le tua zah la nung. Tawi tua zah la nung. Kilu tua zah la nung. Tongkal cik i et le tongkal sung ma hong bei ziau ding hi. Mihing ah lampang bek pan i et ciangin a tam mahmah ta leh tuate hong veng lel ding. I launa, nuntakna ding ahi ve i launa, sih ding ahi ve i launa. I puk sih, i nek ding om lo tua hanga kipatau ahi ve, na sem tangtang. I mu lah lianga na kisem. Leng la do man lah lianga na kisem. Bang hang tua ci, an ngawl kha leng. Ka bombi ding om kei kha leh, ka puante ding om kei kha leh, ka silh ding om kei kha leh. Nitha tua zah ngah kei leng. Tua zah ngah leng bek an kine, tua zah val ngah leng bek. Tuni ai ke zing ciang nungta ding. Tua tawh buai luai ve. Buaihuai lo hi lo, buaihuai mah. Ahi hangin ah tua ma in ah Pasian tawh na buai photphot lehang, tua hi leh i nuntakna pen mite mai-ah hong dawk zaw deuh ding a, mite in zong hong eng ding, no bang cih na vua. Kipumkhat tak uh ci, ki-it tak uh ci. Hoih mahmah hi ve, zak nop mahmah hi ve. Kitawngtawng uh ei huate, hong cih, hong kicih sanga, hihte kipumkhat ei, hih veng a si leng ut tak ing ei, nuam nop tuak tak ei, a ki-uap dan uh. Tua ciang khawl thapai lo din tua banah paito lai ding, hua veng nop ci sam ei. Hih veng tung leng lung nophuai ngaungau. Buan le veng cih veve. Deihna tak tawh. Hua veng, buan le veng maw, ka laisai tua veng bel nop ci tak ei. Hong kicih ding. Kilunggulh mahmah hi. Tua bangin ah vision, maw, muh ding, muhna i neih ding tua pen thupi hi. Pasian in hong muh mah banga i tate in zong hong mu, en zong Pasian i muh kik ding, Pasian kammal, a kammal a bang kiat i muh ding kisam. Tua in ah ei lam hong lak ding. Tua nungah i tate in hong zui ding, i tute in hong zui ding. Tua hi leh leitung i nuntak sung pen mi hampha pente hi ding hi hang. Mite en pen dingte hi ding hi hang. Pasian zong a lungkim mahmah ding hi ci-in ah, tuni tak tua teng tawh kihanthawn hi. Gennate biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. I kigenna, i kihanthotnate bel tha ngah mahmah ing ci loin zat theih pah sawm leng hoih sa lian ing ei. Huai ken Lai Siangtho khawng zong nei gemgamin ei pate le nute khawng mah in na na sim tangtang leng no bangzah vei na zo uh hiam cih kikum masa leng a hoih hi. Kei bang hahkat peuhmah ing ei. En biakna sung khawngah zong khauh nih khauh thum makai cih khawng zong a na zo hi na. Upa khawng i sep le zong khauh nih khauh thum mah na na zo pian ding. En Lai Siangtho bu pen sim sawm mahmah ding tua kipan. Siapa pen om mawkmawk pau khul kik kha cih leh tua dan khun na na vei mahmah hong gen bang ken na sia sa lua ing. Pen kum 100 buan lite pen khuamial galzawhna ka neu lai peka a na bawl khinte hi, hi hang hi guai, khuamial galzawhna a bawl khinte maw. In dena Chairman sermon a cih dan mah a, Israel mite a nung tawntawn kik zel dante hi. Tua cianga Topa hong heh lo zong that lum mang lo deuh zaw hi na maw. In khuamial galzawhna a bawl khin hong gente ahi linlian mah hi. Topa in hong mu gige mate. In Lai Siangtho zong sim kipan ding hi hang. Ei pawlpi upa khong sem, pastor khong a sem ei khua zong tampi an inah khauh bangzah na zo hiam ci dek nuam mah ing. In upa khong i sepna zong khauh bangzah zo kici ta ding. In Lai Siangtho pen sim ding, nuntakpih ding. In tua hileh i tate i video ding hi mawk hi cianga, dawi bia hi leng i puisa i paisate biakna khua tual biakna cih khong i lot ngah ding a kul hi na. Tun Lai Siangtho pen Pasian um i cianga sim tangtang ding hi hang. Na tunna ciangciang uh lai khat tawh ciamteh ding, Piancil pan Paikhiatna sim ding, a bei cianga lumlet ding. Tua lai sunga nupi khat kua le khat bang a khut tawh a tei ngiat, a zo ngiat, a khut tawh tei ngiat in tua bu bangzah hiam khat, Lusei nupi khat bang bu 10 val a khut tawh a tei ngiat, bu 10 val a nei ta hi e, tuap vitvet lai khawngah hong pai. Tuate a te bel khanggui kizom mahmah dei ve. Tun ei tua lo zong khanggui tu ciangciang kizom bel hampha mahmah hi ci. Ken tawm khat dong beh lai. Ayang ka siatsak ding dua dah mahmah hi. Gensa teng. I hun nunung lam i sak ni na. La hi labu sungah 320, ka muanna Jesu ahi a cih. Tua sanin i tutsa mah in sanin ding se dah ni, tu hi ciah ni kitawldamsak mahmah ni. Ina tua i lasak a man ciangin ah Sia Thangpi in a teel ahi tawpna thunget le ankuang a ding. Tua mang ni nu le tua teng ci ni le buai. Keima ka muanna bulpi Jesu si le siangtho na, dang thu teng ka um ngam Jesu a min, Jesu a min bek ka um thei. Keima itna Jesu suanpi, omna dangte se nel bang hi, omna dangte se nel bang hi. Khuamial in a mai lian ciangin, khuamial in a mai lian ciangin, a hong hehpihna, a hong hehpihna ka huihpi nakpi a nun ciangin, huihpi nakpi a nun ciangin, mun liana sung, mun liana sung a si kipkhia. Keima itna Jesu suanpi, omna dangte se nel bang hi, omna dangte se nel bang hi. A thuciamna lei ama si, a thuciamna lei ama si. Tuipi kan lai ka lau ding, tuipi kan lai ka muang. Ka kimkot teng a siat ciangin, ka kimkot teng a siat ciangin, ka muanna in Jesu Topa, ka muanna in Jesu Topa. Keima itna Jesu suanpi, omna dangte se nel bang hi, omna dangte se nel bang hi. Pengkul aw tawh a pai ciangin, pengkul aw tawh a pai ciangin, ama mai-ah ka ding hi. Ama mai-ah ka ding hi. A hong siangthosak khit ciangin, siangthosak khit ciangin, mawh nei loin ka om ding hi. Keima itna Jesu suanpi, omna dangte se nel bang hi. kipatna panin a lazang a tawp dong nong zawhpih nangmah tungah lungdam hong ko ung. Hong kipiakhia nek theihte zong a pai mimal kim a ding cidamna suaksak ta in. Hun khempeuh nong zawhpih nangmah tungah lungdam ko, Khrist Jesu ka Pasian aw. Amen. Tun man ta in ah, nitak a na kinei hi ta ei. Tui mai tui koi kisam lai. Ka bak kuamah peuh Topa'n omna tekah hong hehnem ciat ta hen aw.